Yesu akubwera posachedwa, waima pakhomo wayandika, wondikonzekela kukumana naye, dzamona ndekha Yesuyo ndekha, maso ndi maso, dzamona ndekha ine Mpulumutsiyo, dzamona nkhope yake yokongoladi, dzamona ndekha Yesuyo ndekha, maso ndi maso, dzamona ndekha ine Mpulumutsiyo, dzamona nkhope yake yokongoladi, dzamona ndekha Yesuyo. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 24 March 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic kuthana ndi choyambitsa vuto. Tikuwerenga bukhu lija Mafumu Wachiwiri, 2 Mafumu chapter number 2 verse number 19. Mawu otsogolera: Elisa mneneri, zozizwitsa zace. Verse number 19: Ndipo amuna akumudzi anati kwa Elisa, "Taonani, pamudzi pano mpabwino monga umo aonera mbuye wanga, koma madzi ndi oipa ndi nthaka sibalitsa." Verse 20: Pamenepo anati, "Nditengereni chotengera chatsopano, muyikemo mchere." Ndipo anabwera nacho kwa iye. Ndipo anatuluka kunka kumagwero amadzi, nathira mcherewo, nati, "Atera Yehova, ndachiritsa madzi awa, sikudzafumiranso imfa kapena kusabalitsa." Chotero madzi anachiritsidwa mpaka lero lino, monga mwa mawu a Elisa mneneriyo. Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero ndi matamando zipite kwa inu. Tikuyamikani Jehova chifukwa cha tsikunso limene mwatipatsa, and tikuyamikani Mulungu wa Israeli chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Mulungu, ndinu wabwino inu. Mulungu, ndinu osamala. Mulungu, ndinu ochiritsa. Tilinso pamaso panu Yawe, mutilankhule, tiphunzitseni, tilangizeni, tidzudzuleni, and tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku angapo, amatichemelera. Timadusa mnyengo dzina zochemereredwa, nyengo tili kudziko. Mwana Mulungu, zinthu zina sizimamvetsetseka, koma tidzivomereze ndi nyengo. Tiyamika Mbuye chifukwa cha maintercessor amene munadzuka nkunena kuti, "No, Mulungu, mkhudzeni mwana wanu. Taona ife dzanja la Yawe, taona Mulungu akutiyendera." Tiupembedza Mulungu amene nthawi zonse amakhala side ya ana ake. Mwana Mulungu, Mulungu uyuyu, Mulungu timpembedzayi ndi Mulungu wabwino. Believer, amatilola kuti tidziponyedwa mmutu. Koma sadzavomereza kuti motowo utitenthe. Ende amavomereza Mulunguyo kuti tiponyedwe ife mudzenje, believer, mdzenje la mikango. Mikango atayigonesa ndi njala kuti mwina idye iwononge dzitumiki, koma Jehova amatseka pakamwa pa mikango kuti isadye mtumiki. Ana Mulungu, tiapempherera dzitumiki amene amatumikira mawu a Mulungu. Adutsa mu nkhondo dzikulu dzikulu, adutsa mu nkhondo mu dzikulu dzikulu. Maka kutumikira kokha kuti makhala tapalamula ndi mulandu mufumu wina uja, mufumu wa mdima uja, ndi milandu yayikulu kwambiri. Tikamalalikira pano kuti mutembenuke mtima, pali mawu achilimbikitso amanena kuti mtengo wa dzipatso nkumene umagendedwa. Zona zona, mukadzampeza wina ali ndi nkhwangwa afuna kuti akadule mtengo, believer, amakalimbana ndi mtengo umene uli woyima, usati wogwa kale. Todusa nkhondo, koma tipambana. Amene ali side yathu, Mulungu amene sanaluze kale nkhondo, believer, sanaluze kale nkhondo, sanaluze kale nkhondo. Mulungu adalise ma intercessor nonse, ana Mulungu nonse. Chimodzi chimene ndachiphunzira mu nthawi ya kuchemereredwa, nthawi ya nkhondo imene ndadutsa ya marenda, Mulungu amafunanso andiphunzitse kanthu kena. Believer, Mulungu amadzivomeretsa zinthuzi pacholinga. Mwana Mulungu, ndalankhulidwa ine ndi abale amene sadandilankhule. Ndafika ponena kuti kodi message iyi ikufikira anthu ambiri chonchi? Chifukwa anthu amene ankandifunsa kuti abusa, message anu sinafike ku gulupu, ine ku gulupuko kulibe. Ndikamafunsa gulupu yanji, ndakamandiuza dzina la gulupu, ine ndilibe gulupu imene. Abusa takusowani, abusa takusowani, abusa. Ena nkumati bwanji sindalandira message? Ndena ndidalembera pa broadcast, ndidalembera masiku yawo awa awa wadzavuta motere, thupi mwavuta motere, ndipo anthu anadzuka nkupemphera. And nyengo imeneyi, nyengo imeneyi ndi imene imaonekera kuti kodi ndili ndi abale ochuluka bwanji? Kodi ndili ma intercessor ena amene, believer, mwina sindaonane nawo ine mpaka ndinafika powerenga zimene Eliya adanena tsiku lina nkhondo zitakula, nkumanena kuti ndatsala ndekha. Ndiye pamene Mulungu ankamuwuza kuti no, pali ena ananga amene achita kudyesedwa, amene maondo awo sadalambire Bala, amene wawa alipo, suli wekha Eliya. Mwana Mulungu, sindili ndekha kudziko kuno, kuli ma intercessor ambiri kudziko kuno. Ndipo ndazindikira kuti pali otsatira ambiri amawu a Mulungu munyengo imeneyi. Ndipo ndazindikira kuti Mulungu andidzusira abale ambiri. Ndipo ndazindikira kuti ndili ndi ana ena amene mwina sali akhola ili. Ndipo ndazindikira kuti ndili mmakolo ochuluka. And nyengo imeneyi ndafika ponena kuti ineyo ndithu ndili ndi abale miyanda miyanda, ndili ndi adzilongo anga, ndili ndi mayi anga, ndili ndi ma sons ambiri, ndili ndi ma daughters ambiri. Chifukwa nyengo imeneyi anthu amene ankandilonjera, anthu amene ankandimbira mafoni, edi mafoni onse atatu ikamangoyimba, iyinso kuyimba, iyinso kuyimba, iyinso kuyimba. Munyengo imeneyi, munyengo imeneyi ndaphunzira. Munyengo imeneyi, munyengo imeneyi maso anga atseguka. Munyengo imeneyi, munyengo imeneyi, zikomo Yesu, zikomo Yesu, zikomo Yesu. Message kufika patali chonchi, anthu amamvera message ngambiri chonchi. Ndagoma naye Mulungu, ndagoma naye Mulungu, believer, ndagoma naye Mulungu, ndagoma naye Mulungu. Mulungu andigomesa kwambiri, Mulungu andigomesa kwambiri. Ambuye akudalitseni amene mwakwera phiri nkutipempherera. Ambuye akudalitseni amene mnyumba mwanu simudagone munkatipempherera. Ambuye akudalitseni amene nkuganiza kwanu simudatisiye m'malingaliro anu. Ambuye akudalitseni amene mudatenga nyengo zathu zakuyesedwa, nyengo zathu zochemeredwa, nkudzivalanso nkukhala zanu. Ambuye akudalitseni amene mwatenga mbali magawo osiyanasiyana mu nthawi zochemereredwa. Tikupembedza Mulungu wabwino, tikupembedza Mulungu wopambanitsa, tikupembedza Mulungu amene nthawi zonse, ndikuti nthawi zonse, nthawi zonse amakhala side ya ana ake. Haleluya! Ndimafuna ndiyamike mwapadera mtumiki wa Mulungu amene ndampasa ntchito pa Mkate wa Moyo ndi magulupu ena, Pastor Juma Joado, mtumiki odzipereka komanso odzichepesa kwambiri, and ntchito ayigwira kuchokera Lachitatu nkusafika dzulo Sande, masiku 5. Mtumiki wa Mulungu akupereka chapamtima, akupereka chapamtima. Chimene chimandidalitsa mtumiki uyuyu, mtumiki uyuyu amamfikira munthu pa mtima. Message imene Mulungu amampasa njofuna kuti dziko ilape, kuteko nkhondo zinazi zimene zikutilimbirazi, dziko tikuyusa kuti ilape, chifukwa ndi uthenga okhawa amene Mulungu atipasa, chifukwa ndi message yokhawa imene Mulungu akuifuna ku dziko kuno. Akhoza lemera ngati alibe Yesu, chuma chimampha. Akhoza opeza banja, ngati alibe Yesu, banja dzamononga. And chinthu choyamba kwambiri nkumulandira Yesu. Ukamulandira Yesu, ukakhala ndalama, and ndalamazo ndi zimene Jehova amakutsogolera nkuchita nazo bwino. Koma minus Jesus, utakhala mabiliyoni, mabiliyoni amakupha. Zimene anthu akunyengera akazi aeni, zimene anthu ambwambwana nazo, zimene anthu abeizika nazo, ali ndalama koma alibe Yesu, ali mbanja koma alibe Yesu, ali pa ntchito koma alibe Yesu. Ndiye mtumiki Juma ine amatidalitsa, amanena kuti lapa, lapa, lapa. Ambuye akudalitseni, mtumiki Juma. Amene mwatsatira simuli chimodzimodzi. Ma topic 5 onsewa ine ndinamantsata daily, ndimantsata daily. Lachiwiri lija nafika ndi topic yamphamvu kwambiri, mdalitso ndi mtima wadyera. Mtumiki anafukula pamene paja kudziwa kudziko kuno kuli anthu adyera, dzanthu dzadyera, Anthu oyipa. Sindifuna ndifotokoze zonse, koma tinadalitsika. Amakamba za mdalitso komanso mtima wadyera Lachiwiri, and Lachitatu anatsindika nena kuti chikhulupiriro chimakupatsa, chimakupanga, oh haleluya, leo kukhala wolungama komanso kufunikira kwa kukhala ndi mwana. Anafukula pamene pa mtumiki, chikhulupiriro chimakupanga kukhala wolungama komanso mwana ngofunika. Ayi, tinadalitsika, mtumiki Juma. And tsiku lachitatuyo amanena kuti mphamvu ya pangano. Anatsindika pamene kuti pangano, okondedwa, pangano. And tsiku la namba 4 amanena kuti kukhala kapolo mzako zomwe, ndipo anamaliza nayo dzulo, kuli akapolo azawo zomwe. Salai kapolo wa zake zomwe. Ndinadalitsika dzulo pamene uneneri unkabwera wa mwana uja dzina lake Ishmael, kuchita kunena kuti mwana amene chidzakhala cha mthengo, mwana amene chidzakhala chopenga. Koma pena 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 Mulungu akamanena chimene chili m'mimba mwako, kumanena kuti adzakhala oyenda ndi lupanga, zimene adanena zija, pena pake kuchita kutsoti ndikubereka inde, koma ndikubereka chotani? Tinalimbikitsika dzulo. Ndiye mtumiki anadusa mochuluka, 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 zinthu zako zomwe ukhala nazo pa ukapolo. Mulungu akudalitseni, man of God Juma. Amene simudamve ma message onsewa, kunenetsa ndithu taluza zambiri, chifukwa mtumiki Mulungu anamulongedza katundu ambiri masiku 5 amenewa. Talimbikitsika kwambiri. Pitirizani, mtumiki, mumandidalitsa chifukwa cha changu chanu. Pompo pompo kukupasani ntchito mumagwira. Ambuye akudalitseni. Lero tiyambe wiki imeneyi ponena kuti Kuthana ndi choyambitsa vuto, kuthana, kulimbana nacho chimenecho. Vuto iyi, vuto iyi yayamba nchani? Vuto iyi, vuto iyi yabwera nchani? Kuthana ndi choyambitsa vuto, kuthana ndi chimene chabweretsa vuto, kuthana ndi chimene chabweretsa nkhondo, kuthana ndi chimene chayambitsa mikangano. Mikangano, believer, chilipo choyambitsa. Ukachidziwa choyambitsa, uthane nacho. Ukachidziwa choyambitsa, ulimbane nacho. Koma ngati choyambitsa sulimbana nacho, vuto iyi, vuto iyi ipitilira, ipitilira. Believer, vuto iyi ipitilira iyi ukamangolimbana ndi zizindikiro. Ndimafuna ndifukule pamene palero. Vuto ina iliyonse ikakupeza ili nzizindikiro za vutoyo. Afirika ikumalimbana ndi zizindikiro, Afirika ikulimbana ndi zizindikiro, osati choyambisa vuto. Mwana Mulungu, tikamalimbana ndi zizindikiro za vuto, tiononga ndalama, vutoyo osatha. Tiononga nthawi, vutoyo osatha. Zititengera nthawi, vuto ili chimodzimodzi. Titenga nthawi yochuluka kwambiri, zinthu osasintha, chifukwa choyambitsa sitikuthana nacho, choyambitsa sitidachipeze, choyambitsa sitidathane nacho. Believer, tamvera, vuto iliyonse ili nchoyambitsa. Idayamba bwanji? Haleluya! Idayamba liti? Zinthu zimene zinzofunika kwambiri, nzofunika kwambiri. Ndimafuna mundimvetse ichi. Haleluya! Dziko lili kalikiliki kulimbana ndi zizindikiro za vuto, osalimbana ndi choyambitsa vuto. Nchifukwa chache Afirika ikusaukabe, nchifukwa chache mabanja akugwaderabe, nchifukwa chache ntchito zasokonekera, nchifukwa chache mipingo ikusokonekera. Pada kuchitika, itamverani, tikulimbana ndi zizindikiro za vuto, osati choyambisa vuto. Muvi wachiponyeponye. Believer, nkhondo imene imayikambapa chinali chotupa chimene chinatuluka mphapa, edi chotupa chimenechi chimagwira mpaka na kubere konseku, moti kulankhula kukanika, kupweteka kwambiri. And chotupacho chinatuluka mphapamo, nkuoneka mphapamo kuti chatuluka ndithu, pena zisungu zikuluzikulu zokwanira dzingati? Zitatu. Chotupa chonso chili mbali inayo. Tifuna tione kuti kuthana ndi choyambisa vuto, osati chizindikiro. Believer, chotupacho chizindikiro chache chimatuluka pa. Ndikuoneka kunja kucho, apa nchotupa ichi. Nde dokotala akachiona, akangolimbana ndi kutupako, osalimbana chimene chayambisa kuti chotupacho chituluke, matenda amene avuta. Ndikufuna tiyendere limodzi lero, believer. Sindikufuna kuti ndikusiye mbuyoyi. Titanse mwana Mulungu atati mwana atentha thupi. Azimayi nonse muli bwanji? Mwana thupi latentha kwambiri, ne tikufunika kuti tithane nchoyambitsa kutentha thupi, osati timtenge mwana tikansiye mfiriji, kuti atakhala mu firiji kwa maola 2 mwina thupi izizira. Believer, tikhoza kumponya mfiriji mwanayi, mwanayi akhoza kumwalira. Thupi ikhoza kukhala yotentha ya mwanayi, koma pamene mwanayo akumva zizira, kutako chilipo chimene chayambitsa kutentha kwa thupi la mwana. Manesi, mundivomereza, mundivomereza. Eti mwana atentha kwambiri thupi, kupita ku chipatala, anesi pomwepo atikagulani madzi a mfiriji, mukatenge madzi ozizira kwambiri kuti mwana tiyambe kumkhazika mbeseni, madzi ozizira kuti thupi izizire. Sapanga choncho. Kuteko madokotala amadziwa kuti chayambisa kutentha thupi nchakuti, tiyike chakuti. Mudzamva tatengani lita msangamsanga, kena kuti atengani chakuti msangamsanga, kani ma injection msangamsanga, tangwirani motere msangamsanga. Etakangopanga zimene akupangazo, pakangopita ora limodzi thupi lija lonse limadzazizira. Chifukwa cha athana ndi choyambitsa kutentha, choyambitsa fotayo athana nacho. Haleluya! Muvi wa chiponyeponye. Elisa mneneri atafika pamudzi, malemba anena kuti amuna pamudziwo adamuyandikira ndi kumpeza mtumiki wa Mulungu Elisa, man of God, pamudzi pano mpabwino. Pamenepo, pamenepo mudzi umene mukhalawu ngwabwino, ndipo anena kuti monga mmene mukuonera, mmene mukupenyeramo, mudzi unowu ngwabwino kwambiri. Monga mmene mukuoneramo, ndi mudzi wabwino, ndi mudzi wabwino, ndi malo abwino pokhala pabwino. Mudzi ngwabwino, maonekedwe abwino, mitengo njabwino, taonani malo okhala abwino, malo ano ngabwino. Ndi akupitiriza sentence, koma madzi, madzi ngoipa. Ngakhale malo ali abwino, koma madzi apamudzi pano ngoipa. One. Number two, nthaka muionayi iyi, iyi sibalitsa. Olo tidzale mbatata sabala, olo tidzale tirigu sabala, olo tidzale kachewere sabala, olo tidzale chimanga sidziyenda, olo tidzale mapira dololo, palibe chikuchitika. Koma malowa ngabwino, malowa ngabwino, madzi oyipa, madzi osakhala bwino, nthaka yopanda chitukuko, nthaka yosalola mbewu, palibe chomera chimene chikutheka, palibe mbewu imene tikukolola. Paponena kuti Elisa atamva mawu awa anati, munditengere chotengera chatsopano, munditengere chotengera chatsopano, mundibweretsere mchere. Afuna zinthu ziwiri. Ndamva zovuto lanu, ndamva, and maso angaso ndaonadi muli ndi malo abwino kwambiri, koma madzi ndi oyipa. Maso anga ndaona muli ndi malo abwino kwambiri, koma nthaka sikubala. Ndadauza zinthu ziwiri, pofunika mchere ndi chotengera chatsopano. Believer, zimafunika zinthu zatsopano. Sadauze dzakale ayi. Apa pano tikhoza fukula kukhala topic yapadera, chatsopano. Mwana Mulungu, Baibulo lina kuti munditengere, mundibweretsere chotengera chatsopano, mundibweretsere mchere. Apa mudziwo amene dali mvuto, apa mudzi amene adazindikira kuti mudzi wawo ngwavuto, apa mudzi amene adadziwadi nzona, ngakhale tikukhala pano mpabwino inde, koma madzi ngoyipa. Baibulo linakuti amunawo adathamanga napeza mchere. Atapeza mchere, adapezanso chotengera chatsopano, adawuyika mchere mu mbale yatsopano. Baibulo ikunena kuti atayika mu chatsopano, adabweretsa kwa mtumiki wa Mulungu Elisa. Izi zimene munkafuna zija ndi izi. And Elisa sanazibweze chifukwa adaonadi kuti mcherewu wabwera, adaonadi kuti mbaleyo njatsopano. Pomwepo Elisa adatengera anthu aja, tiyeni kumagwero, tiyeni koyambira mtsinje, tiyeni tonse. Akuti atafika koyambira mtsinje, adautenga mcherewo ndikuyika koyambirako. Adatenga mchere ndikuyika kumeneko, ndikulengeza mdzina la Yehova, nanenetsa kuti Jehova achilisa madzi awo and nthaka yanu iyamba bereka. Akuti pamwepo Madzi oyipa adambakhala abwino, madzi oyipa adakhala okoma, nthaka yosabala anthu adamba kolola, dzala mbatata kolola, dzala mapira kolola, dzala chinangwa kolola, dzala mtedza kolola, dzala chimanga kolola, dzala chimanga nkakolola. Kuti zitheke, Elisa adathana ndi choyambitsa vuto, adathana ndi choyambitsa vuto. Haleluya! Elisa sakwauza kuti katengeni WaterGuard. Ayi, ayi, madzi ndi oyipa, ndikupatsani WaterGuard. Ah, ah, Elisa sakunena choncho. WaterGuard atha, WaterGuard yofunika ndalama. WaterGuard ndikampasa lero uyuyu, ndikuti pamene ndikuchoka WaterGuard pakhala palibe. Now mundibweresere mchere ndi chotengera chatsopano, tithane ndi choyambitsa vuto. Atadzibweretsa zatsopanodi, atabweretsa mcheredi, pena pilifa ndimafuna ndikudandaulire, udzichita chimene mtumiki anena. Kutero dziko langa ngati dzikukhalabe zoyipa, mtumiki akamanena kuti ndibweresere mchere, ena kumabweresa shuga. Mtumiki anena kuti mundibweresere mchere, zimene zikubwera zonse mchere. Kutero Elisa amafuna mchere, apa mudziwa adabweresani mcherewo. Ndimati ndifunsa, dziuyipabe believer, dzako dziuyipabe? Ndinene ndiwe mwana Mulungu, kodi sidzikubalabe mpaka napano? Funso langa, zimene udalangizidwa kuti ubweretse udabweretsa? Adakuuza mchere, udabweretsa? Adakuuza chotengera chatsopano, udabweretsa? Penanso believer uli mvuto, penanso, penanso umanyoza, penanso wadzadza kwambiri ndi ndale, penanso umaoneka ngati Mulungu sunkonda. Wakulangisa makulangisa koma ndiwe tambwali. Akamakuza kuti ubwerese mchere, chibweresa mchere. Akamakuza kuti ikhale mbale yatsopano, ikhale yatsopano, koma ukumabweretsa dzakalekale, dzakuchedwesera kuti nthaka yako isabale, dzakuchedwesera kuti madzi ako akhalebe oyipa. Uvutatu ndiwekha, udalangizidwa kalekale koma suchitayi. Muvi wachiponyeponye. Haleluya! Akundidalisa akumudziwa, akumudziwa sakupita kukadandaula ku government. Oh haleluya! Sakupita kwa a MP yawo. Atamuona mtumiki wa Mulungu adati, "Ah, vuto iyi, vuto iyi wothana nayo ndi munthu wa Mulungu." Kuteku zilipo zina a MP sangathe, zilipo zina mwana Mulungu asing'anga sangathe, zilipo zina mfumu ako sangathe, zilipo zina bambo ako mayi ako sangathe. Alipo mmodzi yekha, alipo mmodzi yekha. Haleluya! Baibulo nakuti adabwera mkumuza mtumiki, "Malo ano ngabwino, malo ano ngabwino monga muonera." Ndikunena ndi wina ali mdzabwino koma dzoyipa. Malo ano ngabwino. Wina, wina ndivomereza busa, nzonadi. Wina ndenda pano ali ndi mkazi wabwino kwambiri koma madzoyipa. Abwino monga mtumiki muonera, mkazi wanga wabwino, woyera monga muonera, koma dzochoka mkamwa mwake madzi oyipa, zimene zili mmutu mwake madzi oyipa, zimene amachita mkuluyi madzi oyipa, madzi oyipa. Ndimafuna ndinenene, tiyeni tithane nchoyambitsa kuyipako, tithane nchoyambitsa kuti madzi azikhala oyipa, tithane nchoyambitsa kuti mkazi azikhala oyipa, tithane nchoyambitsa. Zikoma tikamathana, tikamathana ndi chizindikiro, believers, zisintha. Kutenga zibambo ambiri athedzimula zawo kuti asinthe, kuthana ndi chizindikiro kuti akusidzisintha. Mummenya mpaka na munthyola khosi, chikhalabe choncho, sizisintha. Thanani ndi choyambitsa vuto. Ndikunena ndi kholo wina, mwana wake ali ku sekondari ya Nsanje, kumangogonedwa, kumangogonedwa, kumangogonedwa. Ti abasi ndi msintha sukulu, kunchosa ku Nsanje kamambisa ku Blantyre. Bwanja kuti ndikunthawisa kuti asamagonedwe gonedwe. Kuthana ndi zizindikiro, vuto sitha. Ku Blantyreko ndi pamene kugonedwa kwambiri koposa ku Nsanje. Atamva makolo kuti ku Blantyre mwana wanu uja ndi phwando lakakowa, aliyense ndi chitsime chimwana cha pasukulu koma chongogonedwa. Madalaja ati no, ndimtenge ndimponye ku sukulu ya ku Phalombe. Atafika ku Phalombe, kufika kumene kukhala chitserekwere chogonedwa ndi wina aliyense, kuphatikizapo ena pa maudindo. Haleluya! Vuto nchani? Makolo wawawa akulimbana ndi chizindikiro osati choyambitsa. Muganiza kusintha sukulu mwana wanu ndi kuti akalongosoka, chayambitsa chimasomaso ncha chayambitsa uhule ncha. Tifuna tithane nchimenechi. Mwana amene sakusweka kusintha sukulu, ngati akugonedwa kwambiri, sakusweka kusintha sukulu. Itanani Elisa, itanani Elisa, chifukwa vuto iyi blaza wanu sakwanitsa, vuto iyi a headmaster sakwanitsa, vuto iyi apeya nawonso yazunguza, vuto amene ngakhale adokotala sayikwanitsa. Pafunika Elisa. Itanani Elisa alankhule mwana wanu, mwana wabwino, mwana wokhoza, mwana kuchita oneka kuti tsogolo yake yabwino, koma madzi oyipa, zochitika zake zoyipa. Believer, pita nayeni kwa Elisa, ali nchochita naye. Pofunika mchere ndi chotengera chatsopano, tithane ndi choyambisa chigololo, mwana adzalongosoka. Kodi mukudziwa kuti chigololo chikuchitika ndi dziwanda? Kureko ena kumtundu wawo onse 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 vigolokoka. Bulaza wamkuluyo, bulaza wamkuluyo ndiye khulukhu weniweni, maso aliphi mwamwa mwamwa, chimangomveka ni mbiri zoyipa, kuyang'ana ng'ono wace, kuyang'ana makhazeni ake, kuyang'ana pongo zace onse vyongogonana, vimangomveka ndi mbiri za chigololo. Mudziwa chifukwa cha kagulu kameneka? Believer, believer, mundivomereza kwanuko zilipo. Chifunika kuthana ndi choyambitsa usati chizindikiro. Kuthana ndi choyambitsa. Mimba ukamatsegula kwambiri kuchipatala amanena kuti mimba umumu ndi chizindikiro cha vuto ina. Mukamati mutu kundipweteka, adokotala aja amadziwa, sapereka msangasanga Panado. Aa, amadziwa kuti chikuyambisa kupweteka mutu ncha pena pamakhala malungo. Munthu kutsegula mimba, mutu kupweteka, thupi lonse kuphwanya. Nawo manesi ndi madokota amaza aa, timpime magazi kuti apeze chimene chayambisa kupweteka kwa mutu, osati pompopompo nkutenga injection kumbaya nkhuru kapena kumbaya mutumo, ayi. Amafufudza choyambisa kupweteka mutu nchani, athane nchoyambisacho osati chizindikiro. Tili madzi mana Mulungu. Zisungu zikatupa thupi lonse, zisungu thupi lonse, zisungu zokhazokha, pamakhala kuti chilipo chimene chayambitsa. Nde ukamachedwa ndi basi, ndipakeni, ndipakeni, kungudzipakapaka dzayero dzaye kakadza white, kupaka zisunguzo, kuda kusizitha, sizitha, chifukwa chakuti mukulimbana ndi chizindikiro osati choyambitsa. Alimi muli bwa? Munda ngati malo wa yellow, chimanga chikuoneka cha yellow chisanabale. Tisalimbane ndi chizindikiro. Timasamba chenga yellow, tiyeni basi tiyambe kupenta, tipentemo green kapena tiyambe kupopera mankhwala. Ah, ah. Kuteku choyambisa yellow chili pansi pa nthaka. Choyambisa yellow mbewu yanu chili pansi pa nthaka. Chimene chikufunikira, muthane ndi mbozi imene ikudya ma roots a mbewu yanu. Mukapha mbozi imeneyo, yellow adzatha. Koma mukalimbana ndi mwambamwambamu, vuto sitha. Mwano wa akazanu, muthane ndi choyambisa mwano. Mukathana nacho, akazanu adzakhala aulemu. Chigololo cha amuna anu, musalimbana ndi chizindikiro kwatsekera panja kapena kwatukwana ka a a mukulimbana ndi chizindikiro. Thanani ndi choyambitsa uhule wa amuna anu, adzakhuzumuka ndi kukhala bwino. Muthane ndi choyambitsa osati chizindikiro. Ena amenya amunawo ndi nthiko pa, udzasiya liti, eh? Chimene umapitira kwa enawo, ine chimene ndilibe ndi chani? Eri eri eri, wima nkuma mzungulira mamuna wake. Tandiyang'ana, tandiyang'ana, chimene ine ndilibe ndi cha iwe. Kana kupama pa iwe, iwe umachoka nyumba muno kupita kagonana ndi enako muno mwene ndilibe cha iwe. Iwe amayi, mukulimbana ndi chizindikiro, musweka mulimbane nchoyambitsa vuto. Mukachipeza, pofunika mchere, pofunika mchere. Believer, mchere ndi umene umakometsa, mchere ndi umene umapolesa zilonda, mchere ndikukamba, mchere umaletsa kuti zimene zinkafuna kuola zisaole. Pafunika mchere pa banja lako, pafunika mchere pa thupi lako, pafunika mchere ku ntchito kwako, pafunika mchere ku mtundu wako. Kuteko ngati mchere supezeka, mudzigwebanabe, mudzilumanabe, vuto ipitabe chitsogolo. Tamvera, ndi mchere wokha, ndi mchere wokha. Mudziwa ena muli ndi zilonda, mankhwala ake ndi mchere. Muthire, muthire, muthire kuti zikhale zokoma. Believer, ndiwo zopanda mchere sidzimakomayi. Olo mutathira malaja anyenzi mmenemo, kukazingira bwinobwino, ngati simudathire mchere simudyayi. Mbamu imodzi yoyamba yokhaija ndi aa, amama, kodi palibe table salt? Chifukwa chakudya chimakoma ndi mchere. Olo donasi kuiphika upanda mchere sikoma, nkhuku kuiphika upanda mchere simakoma, olo beef kammakonda maufozi minus mchere sidzimakoma. Pafunika mchere, and mcherewo umathana ndi choyambitsa. Bwanji mutilondole mmawa? Atate, mu dzina la Yesu, pali vuto kudziko kuno, kuli vuto kudziko kuno, kuli vuto yawe, and mkudodoma kwathu tikulimbana ndi zizindikiro, and zotsatira zake vuto ikukulabe. Atate, thandizeni mwana wanuyo kuti alimbane nchoyambitsa vuto lake. Pafunika mchere pa vuto lake kuti choyambitsa vuto chiyime. Mwa Yesu aku Nazareti, oyera mtima, tiyankhe kuti amen and amen.